Nou bilten pour sa Dimans 22 Oktob. Bonswar e byenveni. Bann pwen prensipal sa bilten. Apre rezilta letopsi fer lo lekor Msye Simon Esparon, lapolis pe kategoriz sa ka konman en ka mert. Manm piblik i ganny loportinite donn zot pwennvi lo proteksyon Grand Police atraver bann rankont konsiltatif avek Minister responsab pour lanvironnman. Lorganizasyon Mondyal Lasante i retir nominasyon Prezidan Zimbabwe konman son anbasader bonn volonte. En mwan apre ki Premye Minis Zaponnen ti anonse ki i pe fer eleksyon, pep Zaponnen i al vote ozordi. Nouvel nasyonal aprezan. Dan en nouvel trazik ki'n arive ozordi granmaten, rezilta letopsi fer lo lekor Msye Simon Esparon i montre ki in toufe. Lapolis pe kategoriz sa ka konman en ka mert e portparol lapolis in dir zot pe donn sa ka tou son merit. Se kot lakaz Msye Esparon ki sa lensidan in arive. Lapolis i dir, dapre lenformasyon, sa lensidan in kapab devlop dan ver 3 er granmaten an montan, me ti 5 er 38 bomaten ki zot ti ganny enformen. Dapre rapor, trwa zonm dan mask ti antre dan lakaz Msye Esparon e anmar li, apre zot ti anmar son madanm avek lentansyon pour rod larzan. Se son fiy ki ti mont kot lakaz apre ki ti vwar zot anmare e sa trwa dimoun ti'n fini ale. Portparol lapolis i dir ki rezilta letopsi i montre ki in toufe. Posib ki son labous in ganny peze a serten pwen. Nou pa konnen. I posib. Me selman i annan en sitiyasyon ki'n arive, ki'n fer li toufe. Akoz, dapre konpran, i paret i annan serten mark bor kot son labous, me selman i pa bann mark parey bann injuries kot en dimoun in ganny tape, in ganny bate. Son madanm in resevwar latansyon medikal e apre in ganny large. Lapolis in met diferan unit lo sa ka e pe demann manm piblik ki annan lenformasyon pour kontakte CID. Nou konnen sa lensidan, i en lensidan ki fre, ase fre. I fek arive. OK? E lapolis, lenportans la, son staz se ranmas maksimonm lenformasyon posib ki pou kapab ed li avek son lanket. OK? E i pou ariv en staz kot petet lenformasyon ki petet piblik ti ava anvi konnen, e si lapolis ti dan en pozisyon pour li kapab devwal bann lenformasyon, byensir i pou devwale, i pou fer sorti avek manm piblik. Me sa ki osi enportan a sa staz, se ki lapolis li, i pe sey son, i pou donn tou a fon dan sa ka, me pour petet ede fer lanket bouz en pe pli vit, lapolis osi fer lapel avek nenport ki endividi ki annan serten lenformasyon ki kapab ed li direkteman pour anmenn li solve sa case pli vit posib, nou welcome. Savedir fer kontak avek lapolis, unit CID. Bokou dimoun i konn Msye Esparon konman propriyeter diskotek Katiolo e labousri lanmenm obor diskotek. Lapolis pe tret son lanmor konman en ka mert. Levidans, lanket an relasyon avek bann eleman konponan ki monte, se finalman li ki pou determinen. Ser Msye Esparon, Madanm Lidette Savy, i eksprim son lopinyon swivan lanmor son frer. Mon krwar pour dir i rod larzan, akoz zot in al kot li, i pa paret mon'n ganny larzan, i pa ganny larzan dan lakaz. E ni, zot in touy li dan son lili. Pa ni menm dan son biznes nanryen. So, depi 40 an, nou napa en lafors lapolis ki nou kapab rely lo la. E mon dezapwente, e mon hope ki sa nouvo Msye Labonte ek son crew, i kapab at least act parey lapolis i supposed to act. E mwan, meanwhile, i paret mwan ki nou bezwen nou tou asize ek en gro baton devan laport pour nou vey voler tou lannwit, pa dormi. Minister Lanvironnman, Lenerzi ek Sanzman Klima i rod pwennvi manm piblik lo ki nivo Grand Police i devret ganny proteze. Sa ti pandan en rankont konsiltatif ki ti fer kot lekol primer Takamaka e osi kot sant kominoter Anse Boileau pandan wikenn. Sa rankont i en seri rankont ki Minister Lanvironnman, Lenerzi ek Sanzman Klima pe fer avan okenn desizyon i ganny pran an sa ki konsern proteksyon Grand Police. Ti an Avril sa lannen ki Konsey Minis ti pran en desizyon ki Grand Police i devret vin en landrwa proteze. Sa ti vin apre ki en group aktivis dan proteksyon lanvironnman ti fer en kanpanny pour anpese ki okenn devlopman i ganny fer lo teren Grand Police e ti menm annan en petisyon ki ti ganny remet ek Prezidan Danny Faure. Konman parti prosedir pour protez Grand Police, Minister responsab pour lanvironnman in organiz plizyer rankont konsiltativ ek diferan partener. Pour sa enn rankont ki ti fer kot lekol primer Takamaka, ti annan plizyer dimoun ki konsernen lo sa size ki ti vin asiste sa rankont. E la, kot zot ti kapab donn zot pwennvi lo diferan size an sa ki konsern proteksyon Grand Police. Msye Allen Gervais Comitan i enn parmi bann aktivis group Protez Grand Police. An realite, ler ou get en landrwa parey Grand Police, i annan bokou biodiversite, ler ou mazinen, i annan mohen, pouldo parey nou konnen, e i annan lezot ankor, bann lespes terrapin ki viv ladan. So, i bezwen ankor annan lespes parey pye dibwa ki andemik, ki annan dan sa landrwa. So, pour mwan, i en laviktwar, pour mwan, dimoun ki kontan lanatir. So, sa mon'n fer en gran zefor sorti Anse Etoile all the way, dir pour vin donn mon sipor isi anler. Be, pour mwan, konman en dimoun Takamaka, en zabitan Takamaka, mon'n toultan par deryer pour fer sir ki Grand Police i ganny proteze. Akoz mwan, en dimoun ki'n travay bokou lannen dan lanvironnman, e mon konn Grand Police parey mon 10 ledwa. Akoz dan tou sa bwa Grand Police, mon'n parwaze mwan. Akoz mon'n al fer resers lo tou bann plant andemik ki annan. E sa laboratwar ki annan Grand Police, napa ankor Mahé. So, i enportan ki mon zanfan, ou zanfan, zanfan tou Seselwa, i ganny en sans en zour pour apresye labote nou pei, sa bout Grand Police. Se sekreter prensipal pour lanvironnman, Msye Alain de Comarmond, ki ti pe diriz sa rankont, e dir ki dan sa rankont, apard ki ekout pwennvi manm piblik, minister responsab pour lanvironnman in osi prezant ek manm piblik lo ki mannyer bann prosedir protez Grand Police pou marse. So, an term son valer, lenportans i ti deza la, even avan proklamasyon pour dir ki nou bezwen protez li. E sa prose la, se pour donn li sa proteksyon legal ki merite. Ler nou'n fini vwar tou sa bann lenformasyon lo lespes, biodiversite e osi kwa ki pe pase Grand Police, la nou pou tonm lo en kategori ki nou pou dezinyen pour Grand Police. E once nou fini sa, nou prepar en dokiman, en portfolio, ki si oule zistifye. I vin en dokiman ki dir, be, lotorite, gouvernman, an konsiltasyon tou son bann stakeholders, piblik, i pe propoze ki Grand Police i ganny proteze. E sa i ganny mete on display. E pli tar sa dokiman pou ganny remet ek Konsey Minis. Apre laprouvasyon Konsey Minis, sa dokiman pou ganny anmennen dan Lasanble Nasyonal pour kapab ganny aprouve e pli tar ganny sinyatir Prezidan Larepiblik ki pou finaliz proteksyon Grand Police. E dan kad bann aktivite pour Festival Kreol, Fron Lanmal sa lannen in diferan konpare avek bann lannen avan, kot in annan partisipasyon bann stilis profesyonnel olye bann etidyan lar vizyel. Parmi bann partisipan ti annan kat stilis Seselwa ek enn Izraelyen. Bann stilis in vin avek plizyer kreasyon ki tourn otour lenz lontan o gou modern, lenz ki'n ganny enspire par bann keksoz dan lanatir, par egzanp, fey vya, parmi lezot. Sa aktivite ti fer kot lotel Berjaya, Beau Vallon Bay. Pakrat Louis Lablache pe pratik lakoutir depi 1991. In vin avek en koleksyon 16 morso travay avek tenm lokal e keksoz tropik. Kaftan bann beach casual kot nou'n servi fey vya pour nou kapab reprezant, nou'n fer aplike, kot nou'n print, nou'n aplike, apre nou'n servi ribbons lo la pour enhance li en pe. Fey vya i la an abondans, ou a dir pa bokou dimoun i kontan servi li, parey dan letan festival, kot nou bann fey ki parey fey bannann, fey vya ki tipikman lokal Kreol. Petra Richard ek Joanna Didon, zot in vin avek en koleksyon lenz lontan o gou modern. Vi ki Festival Kreol, nou'n deside pour swazir en lenz tradisyonnel, me nou'n amann li konmsi bann lenz lontan e nou'n amann li dan gou modern. Mon annan bann zip kourt e i annan ki ti gonfle, tousala, e osi bann kor kole. Shani Zimmerman, en Izraelyen, i envite spesyal pour sa lokazyon e in anmenn en pe son bann prop kreasyon ki montre en pe kiltir Izrael. It's about the Mediterranean feel from my country, from Israel, including the atmosphere of desert, flowness, light fabrics. My country, they wear, I don't know if you know what's jalabiya. It's a really overdress, oversized dress made by cotton, 'cause also in my country it's really hot. So it's like oversized dresses and made by really, really soft material. So I think En manm komite organizater sa levennman, Madanm Margaret Confait, i dir ki sa lannen zot in anvi fer keksoz en pe diferan. Komite in anvi donn en sans okenn endividyel ki santi i annan en talan dan lanmod pour come forward e demontre zot talan lo lasenn dan fashion. So petet sa in vin koumsa. E se pourkwa ki sa lannen nou'n lans lapel e nou'n ganny nou bann designer ase popiler ki'n pran par dan Fond-la-Malle sa lannen. Nou ti koz avek enn de dimoun ki ti partaz zot lopinyon lo sa enn levennman. Ti vreman enteresan. Me selman ki nou pe war pour dir, like, i mank partisipasyon bann local artist. Ti byen, John Reed ti'n sante, Joseph Louis, Zolini, lot, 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 ou konnen? Pour sa lannen, mon premye fwa ki mon vin Fond-la-Malle, mon vreman apresye. Zoli style, zoli fashion. Mon war li ase enteresan pour mon premye fwa ki mon vini. Lamazorite letan mon abitye get lo televizyon. Depi yer, diferan landrwa atraver lemonn, bann dimoun ki swiv lafwa Baha'i ti pe selebre 200 an laniverser nesans zot profet Baha'u'llah, ki fondater lafwa Baha'i. Sa selebrasyon ki ti konmans yer swar ti ganny selebre en pe partou dan distrik lo Mahé ek Praslin, kot Sant Baha'i Rock Lane ti annan lapriyer ek devosyon ki ti ganny resite. Bann manm sa lafwa ti osi anim sa selebrasyon avek sanson. Lafwa Baha'i ti ganny entrodwir Sesel an 1955. E vizyon Baha'u'llah i lazistis, lape e travay ansanm pour promot linite. Laniverser Baha'u'llah i enn bann zour pli sakre pour bann Baha'i. Pour bann Baha'i, Baha'u'llah i vedir laglwar Bondye. En group dimoun ti zwenn kot Sant Baha'i Rock Lane yer pour priye e selebre laniverser Baha'u'llah ki ti ne an 18yenm syek. Deklarasyon fer par Baha'u'llah, ki li menm li sa enn promi par le Bab, ti enn ekspekte par bokou ki ti toultan emerveye e enspire par son prezans. Depi tre boner dan son zenes, Baha'u'llah ti ganny regarde par bann ki ti konn li konman sa enn ki'n ganny marke par desten. Beni avek en karakter bann sen e lasazes rar, i ti sanble ganny touse par lalimyer byenfezans spirityel. Ti annan partisipasyon plizyer dimoun diferan laz dan sa sware. Lafwa Baha'i pe kontribye en kantite keksoz atraver lemonn, konman nou pe war par nou bann aktivite ki nou fer, ladan i annan legalite lonm e lafanm ki pe ganny propaze, ki nou war ki avan pa ti koz bokou lo la, me pli ale i pe vin devan. Nou annan larmoni lasyans e larelizyon. As wonderful can be, it makes me want to sing. Ti osi annan bann egzibisyon deor Sant Baha'i ki ti pe montre travay ki kominote Baha'i in fer. Netman, bon pe fason, parey lo kote ledikasyon, bokou leson ki nou fer, e nou ek literatir, e even maths tou, e sa i ed mwan pour avanse avek mon leson lekol. E dan lafwa Baha'i, nou ganny dir ki ou vin en Baha'i, ler ou ganny 15 an, ou ganny drwa deside. Meaning, i pa keksoz ganny enpoze lo ou. Alor, mon'n zis ganny gide avek mon bann paran. E a laz 15 an, 16 an, mon ti trouve pour dir vreman, i annan keksoz ki mon trouve i anmenn bann bon sanzman dan dimoun. Alor, mon'n aksepte. Lo Praslin osi, kominote Baha'i ti zwenn pour priye, pas en pe letan avek kanmarad pour selebre 200yenm laniverser nesans Baha'u'llah. E i pa zis pour bann Baha'i, konnen ler manifestasyon i vini, sirtou parey manifestasyon Baha'u'llah, manifestasyon pour nou letan, e i vin anmenn en nouvo mesaz, e mesaz ki adapte pour nou letan ki nou pe viv. CARE pe entansifye zefor pour lalit kont labi lalkol parmi bann zenn, e mwan Oktob in ganny dedye konman mwan sansibilizasyon kont labi lalkol. CARE pe organiz plizyer aktivite pour etidyan, parmi i enkli lamars, fer bann poster, ekrir poenm e lezot. Baie Lazare i enn bann lekol ki pe partisip dan sa bann aktivite. Lalkol an ekse in ganny asosye avek bann lefe advers tre serye lo lasante, sirtou pour bann zenn. Dapre en letid fer par Minister Lasante ek WHO an 2015, 21% bann zanfan 10 a 11 an e 22% bann zanfan 12 a 13 an in konmans konsonm bann bwason alkolize. Dan sa letid, par egzanp, zanfan i dir, bokou fwa zot in ganny akse ek lalkol dan lakour menm, anba lizye zot paran, me sa i tris, i pa devret arive. E nou travay konman bann edikater, se zisteman pour sansibiliz paran osi vizavi sa bann danze. Sa mwan sansibilizasyon i rezilta en lannen travay ki CARE in fer pandan en lannen avek bann zanfan ek bann lekol. Zisteman, CARE in montre bokou konsern lo lefe ki zanfan in ganny akse fasilman avek lalkol. Zot in dir ki zot in fer en rekomandasyon avek gouvernman pour restrikte akse avek lalkol, sirtou pour bann zanfan. Menm ou gade dan serten magazen lafason ki zot store, sa kot zot mete, i preski ansanm avek bann labwason non alkolize, ki i vin en akse fasil. Bann boutikye zot konnen i kont lalwa pour vann lalkol avek zanfan. Me nou konnen i ganny fer. Konmela i annan sa bann labwason ki non alkolize. Me selman, ler ou regarde, mon pa pe nonm okenn brand an partikilye, nou tou nou konnen, nou war, kot i preski menm replika son versyon alkolik, zot pe fer li versyon, swadizan versyon zanfan, me i menm parey, nou annan diferan ki menm gou, menm aroma, parey nou dir, me selman en versyon non alkolize. Me sa i kwa sa? Ler ou regarde, i tre kler dan ki i anvi fer, ki son lentansyon. Se pour inisye zanfan dan sa fason subtle o depar, ki evantyelman apre i pou al go the real thing. Sa mwan sansibilizasyon ki fer toulezan pou ale ziska le 9 Novanm. Bann zenn poet ek bann ekriven sanson in kaptir lenportans proteksyon Kato Nwar dan en konpetisyon konservasyon ki ti fer par Seychelles Island Foundation. Dan sa konkour, ti annan 94 poem ki zanfan lekol primer ti'n ekri ek senk sanson par zanfan segonder. Seremoni remet pri ek bann ganyan ti fer kot Lenstiti Formasyon pour bann Ansenyan, kot sa bann etidyan ti ganny bann pri tel ki bann kors pour aprann plonze e osi sans pour al vizit Vallée de Mai, kot sa bann zwazo andemik i reste. Lekol Beau Vallon Segonder ti ganyan konpetisyon sanson. Sef Egzekitif SIF, Dokter Frauke Fleischer-Dogley, in dir ki sa konpetisyon in kaptir imazinasyon bann zanfan parey Travis Henriette ki sorti Anse La Mouche, ki ti venker premye pri pour kategori poem. Pour nou, sa konpetisyon i vreman enportan pour fer li lo en nivo nasyonal, akoz alafen de fe, i annan bokou dimoun ki pa ni okouran lekel ki zwazo nasyonal Sesel. I annan bann ki dir ou pa yanke, so i annan plizyer larepons, e nou krwar i vreman enportan ki nou tou Seselwa nou konnen nou zwazo nasyonal i Kato Nwar. Nou'n konmans depi lannen pase pour fer sa bann konpetisyon lo en nivo nasyonal, e nou pou kontinyen tou le lannen la, akoz nou war avek sa bann pri enteresan, i annan en gran angazman avek bann manmay. E zis pour fer ou rapel ki zot kapab swiv nou nouvel lo SBC, lo nou paz Facebook, paz SBC Facebook, osi byen ki lo YouTube SBC Seychelles. Se la ki nou bilten osi terminen. Mersi pour swiv e bonswar.